Эки хүннүң мендизи-биле! Бөгүн бистиң аалчывыс «Тыва үндезин культураның камгалакчылары» деп төлевилелдиң аалчызы ус-шевер, тускай ховар салым-чаяанныг Дазоол Раиса Көпековна. Экии. Эки. Көпековна, силерниң бо ажылдарыңарны сонуургап, силерни бир дугаар Мөңгүн Кежик деп ус-шеверлер фестивалынга көргеш, ынчан силерниң углунзалар, хээлер дугайында тайылбырлап турар ажылыңарны дыңнааш, сонуургааш, черле силерни бодуңарны, силерниң ук-төөгүңерни, кажан, каяа төрүттүнген силер, бичии таныштырып, черле билип алыксаар турган мен. Ынчангаштың силерден бөгүн база бодуңарны таныштырарыңарны дилээр кижи-дир мен. Мен болза Барыын-Хемчик кожууннуң Аскалык суурга төрүттүнген кижи-дир мен. Аңаа 10 класс дооскан-дыр мен. Чогум авам чурттуг болза Аскалык чурттуг боор, ачам чурттуг Бай-Тайга чурттуг, Кызыл-Даг. Ынчап кээрге ам ийи кожуун төрелдиг кижи-дир мен. Кайы-даа кожуунда төрелдерим эңдерик, ийи кожуунга ажылдаан мен. Баштайгы ажыл-херээм, ажылым школага башкылап эгелээн мен, уругларга технология башкылап, туруу-туругга башкылап турган мен. Оон 90 чылда дооскаштың, Иваново областьтың Холуя деп уран чүүл төвү, «Лака» миниатюра төвүнүң художественная вышивка талазын база дооскан кижи-дир мен. Ручная, машинная вышивка, мастер по художественной вышивке кылдыр дооскан мен. Оон чедип кээш, 90 чылда доозупкаштың чедип кээштиң болза, Кызыл-Дагның ортумак школазынга туруу башкылай берген мен. Ол хөй чылдар, ол ажылым болза элээн хөй чыл иштинде ажылдаан кижи-дир мен. Оон амыдыралым аайынче Аскалыкка көшкеш, база ол чаңгыс чер-чурттугларымга хээ өөредип, база уругларынга башкылаан мен. Оон орта ажылдап тургаштың, ооң бертинде-ле мен черле Тывага чедип кээш болза, Москвадан Тывага чедип кээштиң, тыва хээлерин чыгый берген-дир мен. Бо тыва хээлериниң тургузуун сонуургап, а мен бодум болза орус культураның болза уран чүүлүн доозуп алган келген-дир мен. Растительный орнамент дээр орус чоннуң ол хээлерин доозуп алгаштың, а маңаа чедип кээш, тыва хээлеримни черле бо уран аргазын билир өөренип алган соонда, даарап үндүрүптейн, пөске, кешке-даа база даарап көрейн дээштиң, мынчаар эгелеп алгаштың, тыва хээлерни чыгдынып эгелээн мен ам. Тыва хээлер-биле ажылдаалы мен дээштиң, аптараалар чуруун база чуруп ап эгелээн-дир мен. Аптараалар болза ам эңдере чыскаап каан турар аптараалар кайда-даа боор дээш силер ам. Ол аптарааларны аалдарда үнүп чоруп тургаштың чуруп алган мен. Ам ол баштай Аскалыкка чурттап тургаштың, ол көдээ ол ховуга кезек аалдар хону берген черге барып, трактор-биле дозунуп чорааш чеде бергештиң, ол аалдарның хээлерин көрүп, сонуургап, кайызы амгы үениң хээзил, кайызы шаандагы баштайгы хээлерге хамааржырыл дээш, ынчаар сонуургап көөрүмге, ол хээлер болза, шаандагы хээлер база бар, амгы үениң хээлери база бар болган. Сонуургап көөрүмге, ам шаандагы хээлер болза шуут адырлып каан боор, ол куурарып каан аптарааларда. Ам бо хөйнү ам арттырып алып сузам, кым-даа көрбес, ам бо салгалга-даа, келир үениң салгалы-даа көрбейн баар-дыр дээш, бодум болза албан-биле карандаш, чуруттунар хамык чүве алгаш чеде берген турган мен. Өттүр чуруур саазынны, калька дээр-ле болгай, ол саазынны азы дүжүрүп чуруур саазынны азы алгаш чеде берген турган мен. Ол беш-алды өг хонупкан турган. Ынчап кээрге чамдык хээлер болза, ана трафареттеп каан, амгы үениң ындыг чаңгыс ай өңнерлиг чуруп каан хээлер турган. Ол хээлер ам тургузуу талазы-биле бичии ханам тыва дээрден башканда чараш эвес болуп турар. Чамдык хээлерни көрүңер ам. Чамдык шаандагы хээлер ынарын чараш, ол хээлер чидип бар чыдар болгай, ону албан чуруп алгаштың, бо хүннерде болза камгалап алган мен деп болуп турар мен хээлерни. Оон Кызыл-Дагга көже бергештиң, аңаа туруу башкылап чоруп тургаштың, база аалдар үнүп турдум. Ам аалдарга шуут ол кижи улус аайынче машина алгадың орупкаш, үжүң чеде бээрге, уже хүн эртип калган боор, ол ырак тайгаларга. Оон хонгаштың, ол эртенинде даң адарга ам хүн үнүп кээрге-ле, ам ол аалдың улузу-биле дугуржуп алгаштың, ол кезек ол дөң чайлагы аалдар турган кезек. Ол аалдарны удуртуп кылаштаан мен, удуртуп кылаштап көөрүмге база ында ховар хээлерни кижи ам хээ-биле ажылдап чоруур кижи ховар хээлерни база эскерип кааптар аан. Ам ол хээлер-биле дөмей-даа боорга, бир-ле черинде чараш чүвези турар аан. Бир-ле ол хээниң бир-ле черинде чараш чүвези турар, ынчангаш ону эскерип кааш болза, чуруп ап, ооң соонда ол өгнүң ээзи-биле чугаалажып, бо хээни, бо аптарада хээни силерге кым чуруп берген азы канчаар, аптарада хээ силерниң ада-иеңерниң берген аптараазының хээзи турган бе дээш, ынчаар сонуургап айтырар болуп тургаш болза, бо аптарааны мен болза өгленгенимде авам берген, ам болза менден безин, ам бо мен ам улгады берген-дир мен. Ол үеде база менден-даа, мен хире улустар-дыр але, менден-даа улуг назынныг улустар турган. Ам айтырарымга, ол ындыг кижи чораан. Ол кижи чуруп берген дээрге, ам ол үениң чуруп турган кижилерин, бо Көгел-Саян Миштеевичини айтырарымга болза, ол Бакыр деп кижиниң чураан хээзи-дир деп. Ол мастерни база адап турган аан. Адаарга мен бижип алгаш, каш чылда бо эдилеп келген аптарааңар чүвел дээштиң сонуургааш, ол чылдарын бижээш, ол хээни дүжүргештиң болза, ындыг кижиниң хээзи, ындыг-мындыг дээш, тудуп ынчаар чыып келген. Бо хүннерге дээр хээлер чыып чоруур мен коллекциялап. Ам хээлер сөөлгү үеде оон чидип бар чыдар-дыр. Хээлеривис, чараш хээлеривис чидип бар чыдар. Ам моол хээлерни өттүнүп-ле турар бис, ам ам-даа хээлер ам Моол чуртундан келген болуп турар ийин, шаандан тура-ла. Ам тыва кижилер боттары баштай моол хээлерни өттүнүп чуруп эгелээн деп бодаар ужурлуг мен, бодум бо өөренип келгеш. Ооң соонда боттарының чуруп билири-биле болза, ол черни байыдып алгаш чоруй барган тыва кижилер. Моол хээлер элээн нарын, ам-даа көөр болзуңарза, моол хээ деңдек нарын черлер бар-ла болгай. Ам тыва кижилер боттарының-биле бөдүүн болгаш чараш кылдыр чогаадып алгаш чоруй барган. Ооң соонда ССРЭ-ге каттышкан соонда бүгү чоннарның хээлеринге болза, дем ол беш адыр кирип эгелээн. Ам бистиң бо ыяш чазаар мастеривис Оканчиктиң ажылдарын ынаар чадаган-чудаган кылып чораан ажылдарын көрүп турар болзуңарза, ында беш адыр хээлер база кире берген болду ийин. Ол номну таптыг көрүп орар болзуңарза. Чүге ол үеде ССРЭ-ниң бүгү Украина-даа, бо хамык 17 республикага каттышкан республикаларында болза беш адыр болза узорларында кире берген, хээлеринде кире берген болуп тур. Биске база кире берген турган, мен ол хээлерни болза коллекциялап чоруур мен ам-даа. Оон ам-даа ындыг мээң бир аалда ындыг сонуургаан хээм бар, ол аптараазын мен ам-даа будуп каап каан аан. Ындыг ындыг будуп каапкаш, амгы үениң хээвизин кылдырып аар аан. Ам ол хээ ам турар, ам дүргем четпес болза, ол улустар канчап каан, оозун ам билбес мен. Ам ол үеде четтен дээн база чедип чалап каан-дыр мен ол аалга. Чак берге ам бис амдан эгелээш мындыг хээвисти мынчаар камгалавас болза, каш чыл эрте бээрге хээ чуруур. Бис ам өске дуу моголдар чүнү копировать аарынга өй апаар-дыр бис ийин. Ам бис бо боттарывыстың баг хээлеривисти оода аалдарда кезип чорааштың, чайгы үеде болза, кышкы үеде хээни болза, ханнан хээни ам хээлер ажылдаар деп бодаар болзуңарза, аалдардан бээр кезип тургаштың, хээлер ынчалдыңар деп ындыг сүмелиг мен аан. Аныяктарны ам-даа хээлер болза, районнар бүрүзүнде хээлер бар чыдыр. Наадымнарга шаанда болза кончуг тыва өглерни район бүрүзү, суур бүрүзү бодунуң өөн тип турган болду ийин. Шаанда өглер шуут эңдерик турган. Кире бээрге чамдык өгнүң болза шаандакы-ла хээлерлиг-даа чүвезин сөөртүп эккээр турган. Ам шуут ам кончуг чараш чүвелер, чаа өглер тип турар шээй, моол өглерни садып ап тип аар аан апарган. Шаанда ол ынчаар өглер кээп турар үеде мен наадымнарга баргаштың, ол кандыг хээн чуруп каан эвес, бо өгде аарам чүзү хээлигил кандыг дээштиң албан-даа өг бүрүзүн чаңгыс-даа өг арттырбайн бакылап кирер турган мен. Кайда эжиинде хээ бар бе, ол сундугунуң хээзи кандыгыл, аптараазының, шулгуургазының хээзи кандыгыл дээштиң. А кайда хээлигже даарап каан дээштиң албан-даа шуут ынаар өг бүрүзүн магадап ынчаар киргеш, чамдык хээлерни көөрүмге, ол хээни мен черле көргеним хээ-ле-дир, ында онза солун чүве чок-тур деп база эскерип каар мен. А бир хөйнү кире бээримге, ол-ла хээ турар чүгле бир чүве, бир-ле ындыг, бир-ле чүве эмешкилиг боорга, ол бичии, ам орустаарга изюминказы ийин але. Ол изюминказы мында чыдыр, бо хээниң кайгамчык чүвези бо шээй бо дээштиң ынчаар сонуургаарым. Чижээлээрге бо хээде бо, бо хээде болза, бо мындыг хээлер база тыва, бо дыгыр хээлер, бо мындыг, бо хээлерде мында, ийи мында бо ийи хээни тудуштуруп каан мындыг, бо мындыг хемеленчек чери бар шээй. Ийе. Ол болза бичии, ол мээң эскерген чүвем ол шээй. Бо черле кончуг чараш чүве-дир, бо ийи хээни тудуштуруп каан ындыг чүве бар шээй. Бо черле өске хээлерде чок-ла дээш эскерип каан мен ам дораан. Ам эскерип кааш, ону база уже бо хээге чуруп алыпкан мен ам ынчаар. Бо өңү аңгы болуп турар ол бе, ынчалдыр? Ийе, өңү аңгы боор, база бо оранжевый, бо чызырган өңнүг, аңгы өңнүг-даа. Оон соонда бо ийи хээни мына дазайып чоруй барбазын дээн ышкаш кылдыр ийи мында туттуштуруп каан аан. Ийе, ийе. Ынчап кээрге бистиң ол хээлеривис болза, ам таптыг көөр болзуңарза, ам хээлерни таптыг өөренир болза, ам дээги ол мынчаар тутчуп алган, мынчаар кужакта, мынчаар боттарынга четтинчип алган ышкаш ындыг болуп турар. Хээлерниң тургузуун ам өөрени бээриңерге, таптыг ажылдай бээриңерге. Солунун. Ам силер черле ук дөзүңерден ындыг ус-шевер улустар турган бе, ынчалдыр силер? Бичииңерден тура ынчалдыр дааранып, ынчалдыр сонуургалдыг турган силер бе? Шаанда мээң кырган-авам суг дуу ол Сарлыкка болза, Ак-Хая ужунга чурттап турган. Кырган-авам болза чуруктар-биле хөректээштер даараар, чуртчактар даараар турган. Оон соонда мени кээп, мону илип даарап көрем дээштиң, илдирткилеп каан чуртчактарын болза, илдирерге, мен дыка чараш кылдыр мынчаар шевергин даараптар болган мен аан. Оон ам бирээде Оня дээдиң ам бар. Менден база бичии-ле бичии, база авамның, кырган-авамның уруунуң уруу дийин. Ол кижи даарадыр, ол шуут корзайтап алгаш, мынчаар чоруй баар. Чараш эвес даарап алган. Чаа, сен хоржок дизең, даарап албас. Бо хоржок даараар, мону арттырып аар, сен мынаар бызаа тозуп, өшкүде кадарып, дүнче дээштиң чорудуптар аан. А мен кырган-авамны чугаалажып, хүнзедир дааранып орар хүнзээр мен. Ам чала чалгарай бээримге, кырган-авам долаап аразын үжээш, конфет-күнфедин үштеп кээш, мени кээп бичии шайладыр аан. Ам хевири мен ам чалгар эген бо эртип билип орар хевири. Ийе, ийе. Ам бо доозупкаш келген соонуңарда база каш чылдарда мындыг экспериментальная школа деп чүнү, ол чүнү кажан эгелээн болуп турар силер? Хээлерни өөренип турган үеңерде бе азы ажылдап эгелей бергештиң? Ажылдай бергенде, уже ажылдай бергенде ол ындыг Тываның школаларынга болза экспериментальный площадканы болза башкылар, школа бүрүзү, район школалары, школа бүрүзү болза аңгы-аңгы чүвени эгелеп алгаш турган темаларын чилерге, ол үеде чаа-ла чаагай чаңчылдар деп уроктар база эгелей берген турган дийин. Ол чаагай чаңчылдар деп уроктарга мен хээ тайылбырлап база өөредип, база ынчаар каш шакта база алгаш башкылап турдум. Оон соонда ол декоративный площадка болза декоративно-прикладное искусство в сфере образования деп ындыг аттыг болза ол программаны болза бадылап каан турган. Ону бадылаарының бетинде бистиң ол школаның директор башкызы Кызыл-Даг суурнуң онзагай чүвезин болза мастерлер чурттап турар, шевер кижилер чурттап турар. Оон 35 СССР-ниң болза союз, член Союза художников дээр, СССР-ниң ынча художниктериниң болза членинге кирип турган кижилер болза ол суурдан үнген боорга, бистиң школа директору Ольга Болодоловна болза, Күжүгет Ольга Болодоловна болза, ол ындыг чүвени эгелээңер деп болза, бистиң мастерлерни болза кижи бүрүзү-ле баргаш, бажыңга баргаш чугаалашкан болуп турар дийин. Ындыг чүве ажыл эгелээр деп тур бис, биске ажылдаңар, бистиң-биле кады ажылдаңар, школачы өөреникчилерни өөредип көрүңер, ам силер ам улуг мастерлер ышкажыл дээш мынчаар. Ол үеде болза Көкел-Сая Мештеевич бо хээлерни болза ыяшка чуруурун өөредип турду. Оон ам Салчак Владимир Шөмбүлович болза чонар-дашка канчаар чазаарыл, чонар-дашты канчаар чазаарын өөредип турган. Оон ам Коча Сергей Хомушкуевич болза алгы-эшке канчаар эдерил, алгы-эшти канчаар даараарыл дээн ышкаш ындыг уроктарны болза эрттирип турган. Ам бис ам ол дөрт мастерни бис болза чугаалашкаштың школага башкылаткан. 90 чылдан эгелээш, ол чүве 2000 чылда доозулган. 10 чыл иштинде. 10 чыл иштинде уламчылаан. Мырыңай 10 чыл иштинде уламчылаан, ол 10 чылдың иштинде болза бис мастерлер болза ам улус өөредир дээн улус ам башкы кижи болган соонда, кижи технологиязын, бодунуң билир чүвезин бедидер апаар-ла чылдың-на. Ынчап кээрге мен ам ол баштай эгелеп алган чылымдан-даа нарын кылдыр кылып эгелээн мен аан, бодум. Кылып эгелээштиң, өөреникчилеримни база ол ынчаар элээн нарын кылдыр өөредип, даарап өөредип берген мен. Баштай өөредирде мен бо улусту канчаар өөретсе эки чоор болза, мен бичии улус дээн бетер мынчаар-ла чаңгыс ажа даарадыр болза, хөңнү кала бээр бе деп бодааш, мультфильмнерниң база геройлары, мультигеройлар дийин але. Аның болза демги чуруктарын чуруткаштың, аппликациялап, анаа-даа даарадым, ынчаар уруглар кончуг күзелдиг-ле даараны берген турган. Чуруктар-биле ынчалдыр уругларга таарыштыр кылдыр, таарыштыр ынчаар эгелээн-дир мен, ийе. Мультфильмнерниң болза ында «Котёнок Гав» дээштиң, ол хамык мультфильмнерниң чүвезин база чуруткаштың даарадырымга, улус-даа дүрген даараар болган. Амырап даарап алган шуут. Чок, ам даарап өөредип алган болгаштың, ооң соонда чаа, уруглар, мындыг-дыр ам, чеже мультфильмнер даараар бис. Ам хээлер даарадыңар дээштиң, хээлерни болза бөдүүн аргазындан эгелээш, чоорту ол кижилерни ынаар ыдадып ынчаар. Ам ол үеде база ханы 90 чылдарда база хендир кундуур кончуг чогул деп албайн турган. Мен өөреникчилеримге бодумнуң хендирлерим-биле даарадып турган-дыр мен хөй кезиин. Ада-иелер база садып берип турган, ындыг-даа чандыг өңнерин тыппас болуп турар аан. Ам хээ өңнериниң чедишпеске хоржок чүве дийин, ам ол хээлерниң өңнери үнмейн баар аан. Ынчаш бодум садыган удазыннарымны база өөреникчилерим өөренип алзын дээш, база үлеп берип турган мен. Бо өңнү даараан, бо өңнү дааравас болзуңза, бо хээң ам анаа мындыг өң чок чүве апаар ышкажыл дээштиң, ынчаар өөреникчилерни. Ынчап кээрге ам 6-7 класстарга өөредилге ному база үнген. Бо дөрт мастерниң. Кылган деңер. Кылган, ийе, үнген турган, ону база бистиң научный эртем ёзу-биле научный руководителивис Клара Пүрбүлдеевна, Доржу Клара Пүрбүлдеевна бисти удуртуп турган. Ол номнарны парлап үндүрер мастерлер бо хаа ажылды болза, ол башкы харыылап турган башкы, ол номнар үнген болуп турар. Ол башкының база мында дыка улуг ажылы кирип турар, бистиң-даа ажылдаан. Оон школа директору Ольга Володоловна база кончуг, бисте болза ол башкыларывыс-биле өй-шаанда ужураштырып, өй-шаанда чедип кээрге-ле, ол хамык ажылды организастап берип турган башкывыс-тыр, ол директорлап турган болгаш. Оон ол үеде ол не, ол бистиң ол ажылывыстың дең бол завучу башкызы Алевтина Дөрбедоловна база бистиң-биле кады ажылдап турду. Ынчап кээрге школаның өске башкылары база ынчаар бистиң-биле, ол не башкы база бистиң-биле кады ажылдап турган, бис мастерлер база ажылдавысты, өөреникчилерни өөретпес чаан, технологиязын чугаалап берип турган бис. Ынчаар, ынчаар ажылдаан бис 10 чыл иштинде. Дыка тускай-дыр. А бо хээлерни дем силер бо хээн, бо болза мында шай хавы-дыр але. Мону бо хээниң адын дем кандыг хээ деп адап турдуңар? Ам бо хээ болза ындыг дийин. Бо хээлерни ам бис мынчаар ам тыва хээлер дугайында номда болза бо мындыг үзүк хээни болза хова дем бол кымыскаяк хээ деп турар-дыр. Бо ам кымыскаяк хээ деп болур-ла ыйнаан, бир эвес ол номну алыр болза аан. Кымыскаяк хээ деп болур, а мен болза мону дыгыр хээлер дээр. Дыгыр хээлер дээрге ам дыгыраар, мынча дыгыраар, кошкар хээ дээрге ам ийи кошкар башкы, ийе, мынчаар үскүлежип алган хээлерни кошкар хээ дээр ам. Бо дыгыр хээлерге хамааржыр ам, дыгыр хээлерге хамааржыр. Ам бо чүвени, бо мээң бо хээниң онзагай чүвези болза мында, шак мээң мында бо ийи хээни дазайып чоруй барбазын дээн ышкажыл, ол үениң чогаадып турган кижизи болза мынчаар киирип каан болуп турар ийин. Мээ бо чыдыкка чараш болган чаш, мен бо чурукту болза херек кырында бо аптарадан чуруган чуруумну болза херек кырында мында амыдыралда боттандырып чорааным болду. Кижилер эдилеп чорзун, кижилер чарашсынып чорзун дээштиң. Ийе, көрүп чорзун. Көрүп чорзун дээштиң. О, тускай-дыр. Дыка чараш-тыр. Оон бо хээлерниң база чүглеп тайылбырлап берип көрүңерем. Бо хээ болза мында булут хээ деп хээ-дир. Бо мындыг булут хээ, бо булуттар ышкаш мындыг өңүн көрүңер даан. Булут хээ-дир бо, мында чечек хээ бар урсунда бо. Ам бо инешиндерни болза мен мынчаар даарап каан-дыр мен. Ам дөрбезинче кылып каарга солун эвес аан. Ынчангаш бо чүвени ийи быктындан мынчаар бо мынчаар дөрт талазындан мынчаар киир шак мынчаар узун шөбек ине-биле тырт бо шинчилерни, улуг иттиг шинчилерни мынчаар тыртышты даарап кааштың, ортузун болза бо ийи өөктү мынчаар өттүр-өттүр шашкылаптарың болза, бо мындыг формалыг апарган аан. Бо инешинчер анаа-ла дөрбезинче эвес, ындыг чаражы ындыг бөлүп тыртып каан ышкаш болу берген аан. Ийе. Ам бо Көпековна, бо хээлерниң өңүн база канчалдыр чүлеп турар силер, база шаандагы өңнерни көрүп тургаштың чуруп турар силер, база кандыг аяннашкак боор ужурлуг өңнери? Ам өңнери болза мында соок өң деп, чылыг өң дээш ындыг боор чүве-ле, ам өңнерни уже өөренип кээрге, мен болза бо хээни, тыва хээни болза мында бо булут хээни мынаар мынчаар чуруп алган болзумза, борта чылыг өң турар ышкаш чогунга. Ынчап бээр шагымда бо бичии мындыг, бо мындыг чүве немешки кылдыр киирип кээр мен. Чүге дизе бо мынчаптарга, бо ындыг ол хээниң чараш болу берген, көрүңер даан. Ынчап кээрге бо өңнер, кажан бо өңнерни чуруп кээрге, бир өң биле бо өңнер кыйгыржып турар болза эки аан. Мында бар болза, мында база бар кылдыр чүвелерге бо бичии мындыг борбак чүвелер көрүп тур силер, бо бичии тырыклар. Ийе. Мында бар болза, база мында бар, көрүңер даан бо. Ынчаар. Чүге бо чүвениң формазынга, инешеннерниң формазынга болза кижи ол хээни дөрт талазынга деңге чыдар кылдыр кылып кааш, ортузун кандыг-даа чүвениң төвү деп чүве-дир, ортузу деп турар, ортузунга чечек кылып каан болур. Ынчап кээрге кижи чогаадырда хээни болза чылыг өңү, соок өңү дээн ышкаш, ындыг өңнерни черле сагып тургаш турарга, эки, чараш өң үнүп кээр. Ам ол үеде хээлерни аалдарже үнүп чыып турар үеңерде хээлерниң ат-сывын азы утказын канчалдыр билип, канчалдыр чуруп эгелеп, ынчалдыр мында болза канчалдыр илереткен силер бо ажылдарда? Бо ажылдарда болза шак бо ажыл бар-дыр. Бо болза мээң демги ол угбам бар. Ол Стюра дээр угбамның билче-даа честемниң хээзи-дир, аптара хээзи. Ол аптара хээзинде болза, оозунуң хээзи кончуг багай, чараш болган, мен ам аптаразының хээзин көрүп, чанынга олургаш көрүп чуруп алган болдур. Ам болза мында көрүңер даан, бо мында ортузунда болза мындыг чаражы кончуг мындыг дөрбелчин бар, ооң иштинде бо чечек, бо шак мындыг бай хээ боорга, бо арга чок бай хээ-дир бо. Шак бээрге мен ам бо тыва хээни черле өөренип кээримге болза, хээниң болза бо караңгы өңү, мынчаар бо хөлегези дээр, мону ам караңгы өңнү, хөлегези, оон кол өң дээр, мында көк өң боор, кол өң, бо көк өң, оозун чогурту чырый берген чайыры дээр хээниң, бо чайырын ак өңге даарап каан. Ол хээниң тургузуун болза өөренип келгештиң, тургузуун сагып тургаштың, бо мынчаар даарап үндүрүпкен болур. Мынчаар ам хээни чуруурунуң аргазы база бар болуп тур ийин. Ынчап кээрге сөөлгү хээ чуруурунуң аргазын ам мастерлер билир дээрден башка, анаа ынчаар база улус шору чуруп билбес болуп турар, көрүп турарга. Ийе, хээ, тыва суг хээлерни, ам тыва хээлер мында болза канчалдыр моол чүвелери, моол хээлерден ынчалдыр ылгалып турар, кандыг хээлер ылгалып турар ол? Моол хээ, тыва хээ деп ылгаар болза, чижээлээрге бо хээ-дир ийин але бо. Бо хээни болза мен ам канчаар чуруур мен дээрге, бо хээни узадыр чурупкан чүве мен, узадыр. А мында башта бир бажын чогаадып аар аан. Ийе. Бир талазын чогаадып, бо оон мынчаптарга, дөрт кааптарга, дөрт талазы үнүп кээр азы ийи талазы үнүп кээр аан. Ийе. Дески кылдыр. А мында болза бо хээ, бо көк хээ мынчаар, мынаар бажы кире бергештиң, мооң адаандан бо хээ үнүп келген дээштиң. Оон мен бо өңнерниң аайынче апкан мен, көрүңер даан, бо көк хээ мынаар кире берген болза, бо хээ мооң адаанче кире берген. Оон бо ногаан хээ үнүп келген. А бо өңнү бээр, бо чүзгезе бо ягаан дээр, ягаан розовый өң болза, мында катап тырттына бергеш, ам бо хээ, бо мында катап тырттына берген, мында мынчап барган дээштиң, бо өңнерни болза таарыштырып ап чорупкан мен ам. Ийе. Ынчап бергеш ол чүвени чогаадып оргаш-ла боданып алгаш, бо чүвени каяа салып аар, кандыг өңнү киирерге чараш үнүп кээр бо дээштиң чогаадып оргаш-ла кижи бо хээни. Ам моол улус тайылбырлаар болза, моолдарның ам хээлеринде ындыг дорт-дорт шииглер иштинде, шииглер сиип каан ындыг аан, анаан боор чоп. Сактыр силер бе? Ийе, ийе, ол ындыг аяктары-даа ышкаш. Аяк хээ-даа боор чоп. Ийе, аяк хээ. Ол хээниң адаандан үнүп келген, кырындан үнүп келген, ол чүвени азы мынчаар долгажып чоруй барган болур чоп. Ийе, ийе. Ол чүве тыва хээлерде эвээш таваржып турар ийин. А моол хээлер хөйү-ле таваржып турар. Тыва хээлер барын-даа база. Ам бо хээлерниң аттарын чүү дээр? Ам хээлерни, бо хээлерни ам дыгыр хээлер-дир бо, дыгыр хээ дээрге дыгыраарып чоруй барган, ам кажан ол ийи хээ бот-боттарынга мынчаар үшкүлежип алза, кошкар хээ болу бээр-ле. А ынчан ол кошкар хээ, ам бо дээрге-ле дыгыр хээ. Дыгыр хээлер, дыгыр хээлер бо, кошкар хээ дээрге мында кошкар хээ база бар боор. Да көрүптер болза. А мында бо өңнү мен чугаалап берейн. Бо өңнү болза шаанда тыва аптаралар хээлерин мен өөренип көөрүмге, бо мындыг фиолетовый деп чугаалаар бис ам болза. Ийе. Бо фиолетовый өң көңгүс чок чорду ол хээлерде. Көңгүс чүгле бо өкпең, ийе, бо фиолетовый өкпең өң, өкпең мындыг өңнү болза ажыглавайн турган болуп турар аан. Бо өңнү 80 чылдан, 80, 70 чыл, 70 ажыг чылдарда, 80 чылда кыл деп чугаалап болур. 80 чылдан эгелеп болза, Көгел-Саян Мижитеевич болза хээде киирген кижи. А, шуут киирилде чаа. Киирилде, чаа киирилде. Ол өңнер чок турган өңнерден бо уже мындыг өңнү болза киирип эгелээштиң болза, аптараларынга чуруп, ак ол каастаан өңнүң дериг-херекселин киирипкен болуп турар бо өңнү аан. Киирипкен болуп турар. Оон соонда мен ол үеде ам хээни өөренип турган кижи деп бодаар сен че дээр. Көрүп каапкан мен дораан-на. Көрүп каапкан, силер дыка чараш мындыг өңнү киирипкен силер, дыка база ойнаар чараш чүве-дир бо өң. А мооң мында болза кызыл өңнерни кожуп колдап турган азы. Ийе, кызыл өңнү сактыр силер бо. Мында кайда чыдыр, ында кызыл өң дийин ханам, мында адыр. Мээң ам дем довастырдыктарымда бар. Кызыл өңнү колдап турган, ам мында кызыл, сарыг азы розовый өңнерлиг боор аан, чоорту чырый берген. Ам бо фиолет өңнү киирип турар, мен шуут дыка чарашсынган мен. Ынчангаш чарашсынган аайымче болза бо шак бо хээни болза мынчаар база-ла ол мастерниң болза чуруп турган хээзин болза мен мынчаар даара үндүрүпкен болдур. Көгел-Саян Мижитеевичиниң эгелээшкини-дир бо. Мен чаар үнелеп чоруур мен ол. Дыка чараш чүве. Ам ынчап кээрге бо хээлерни болза, хээлерде болза, бо мында болза өлчей удазыны База ажыглап турар. Ынчап кээрге, өлчей үдезинде база аңгы-аңгы өңнерлиг, кызыл, ооң мурнунда болза кызыл өң илередип каан боор чораан база-ла. Ийе. Ам-даа аңгы-аңгы өңнерлиг база өлчей үдезинге кирип турар шейле. Мен ам бо өлчей үдезин черле инээшкинче черле ортузунга даарап болбас чүве болур ийин. Чүге дизе, силер көрүңер даан, инээни мынчаар, мынча дап бергеш-ле, бо чүве мынчаар апаар силер аан, өлчей-даа дап бээр апаар силер. Ынчап кээрге, ааскының кежиин кижи ырады шанчып кудай ышкаш сагындырып бээр аан. Ынчап кээрге ам өлчей үдезин маа бо хээге киирбейн, ам кырында кылып каан чүве мен. Бо тудазында, бо көрүңер даан, бо хээни азар черинде, бо инээшкинчени азар черинде кылып каан мен. Чүге дизе мынчаптарга бо чүве, көрүңер даан, бо мынчаар аарывыска, бо өлчей үдези мында кырында турар шей, бис ынаар инээ шашпас бис. А бо шанчар чериң дээр шей мында шуут. Ийе. Ынчаар, ынчап кээрге инээшкинче бодунга дааравас чогум, бо кырынга, каасталгазынга болза өлчейни даараар. А бо өлчей болза шаанда кызыл өңнерге даарап турган деп харын шын чугаалап турар-дыр силер. А мен болза бо именно мында композицияның бо кирип турар өңнерге таарыштыр даарап каан мен шей. А, ийе, шупту бар шей бо өңнер. Ийе, бо өңнер. Бо мында бо өңнү болза, бо ийи кол өңнү мында киирип каан мен, а мында көк. Бо көк өң-биле шак бо кончуг хөй кирип турар чараш өңнерни киирип кээштиң болза, бо азыг хээзиң, азыы болза шала куруглай бээр боорга, азыг орнунга бо көк, көккүр, мында көк чүвелер бар шей, мында бо хээлерде өң, бо ынчаар, бо ынчаар каастап каан болур мону, каасталгазын. Ындыг тускай уткалыг шейле бо өлчей үдезинде кайы хамаанчок чүвелери болза, амгы үеде бо тыва тоннарында, тыва ындыг тыважыдып каан платье хевирлеринде база өлчей үдезинден база хептиң эдээнде база даарап турар апарган. Ийе, ол ам ынчап кээрге ол хүндүткелдиг чүве кылдыр даарап турар шейл. Ол чүвениң утказын бодааш даарап турар. Ол мастерлер база шын эки ажылдап турарлар-дыр. Ийе, утказын ынчаар база эдээнге, эдээн эрик шуут адаан дааравас болза эки-дир. Харын мен база ынчап бодаар чордум. Аргалыг болза, бичии өрү бедиде даарап, бичии өрү даарап, бөртке-даа даарап тургай-ла, бөртке даарап турар-ла болгай база. Ийе. Ам ол өлчей үдезин көрүңер даан, шаанда ам улустар хөлчок үнелээр турган. Өлчей үдезин ам берге чүве тааржыштың, өлчей, өлчей, өлчей дээштиң адаарга үш катап частыр дээр аан. Ынчап кээрге ол безин ам камгалал кылдыр хүлээп ап чораан чүве ышкажыл. Ам база бо үеде база демги ол утказын ынчаар чидирбес ужурлуг. Ийе. А мында көөрүмге, силерниң ажылдарыңарда дыка хөй бо инээшкинчелерни база бо дыка чараш каастаглап каан силер, бо ында болза шинчи шуруларны, бо бичии-бичии бисерлерни база киирип каан силер аан. Ол силерниң база бир мергежилиңер болза, бо Иванова, ол аңаа өөренип турган тускай мергежилиңерде база бо Тывада ам силерни чаңгыс ус-шевер деп турар аан. Ам орустап чугаалаар болза, золототиснение дээр бе азы ындыг шуут алдын-биле ындыг шуут куп даарап турар. Алдын хендирлер-биле деп турар аан. Ол чүнү канчалдыр ажыглап турар силер азы ону каяа канчалдыр ажыглаары болур? Ол ам золотное шитьё дээрге орус чуртунда Торжок хоорайда база өөредип турар. Онда база ручной база отделениези база бар, машинный база отделениези бар. Аңаа өөренип баарга база ол золотное шитьёну база тускай мындыг бичии ындыг рамкаларга хергеш, хере-херекселдер бар. Ында херип алгаш, чурукту дүжүргештиң. А мында технологиязы кымгыз аңгы дийин. Ында ол чүвени чурукка дүжүрген соонда, мооң кырынга бичии картон база кылына туткаштың, швенза дээр мындыг шивегей ышкаш чүве-биле өттүр идип тургаштың, хендирни уштап соп тургаш даараар аан. Ол чүвениң элээн нарын. Ам сөөлгү үеде мен бо ажылдарымга мында золотное шитьё ажыглаан, чүге дизе мен ол Торжок хоорайга чедип, ол мишура дээр, ол хамык янзы-бүрү металлический ниткалар садып аар. Оон соонда ындыг аргам чок боор аан. Ол аразында аргыыр акша база херек. Ол чүвени, ол металлический ниткалар өртээ бо чыдар мулине дээр, бо мээң шол хендирлеримден аар болуп турар. А чедип чалып турар мен аан. А оон соонда демги ол золотое шитьё ажыглаар ындыг шивегей дийин-не. Ол шивегей база чаңгыс-ла борбак шивегей бооп турар, ам оон шивегей садып алгаштың көвейти даараар аргам чок болуп турар. Мен ындыг бир эвес хөй акшалыг кижи турган болзумза, ол золотое шитьё черинге баргаш, эңдерик материалдарын садып алгаш келгеш, ынчаптар ийик мен ам. Маа мынчалдыр ажыглаптар деңер. Ийе, ынчап база шыдавайн турар мен аан. Ийе. А бо чинчи шуруларны киирип турар, мынчалдыр чараштар мынчалдыр каастап турар. Бо ажыл база дыка-ла ындыг үе база болгаш кижиниң күжү, оон соонда шуут бичии-ле ындыг ювелирный ажылдар-дыр бе, мынчалдыр көөрге болза, мынчалдыр дегек каастап кааны, база-ла бо инек-шанчырларны мынчалдыр чүге каастаар ужурлугул база, боларны мынчалдыр ындыг кыс кижиниң эдилели кылдыр канчалдыр ону ажыглаарыл? Ам инек-шанчырларны шаанда база, шаандан тура черле каастаар кижи каастап, Каш-даа билбес-даа кижи дөрбелчиң кылдыр даарааштың, ынчаар чинчилерни азып чораан чүве-дир. Шаанда чинчилер ындыг кылаңнап турар эвес турган болгай база. Ийе. Ана дөрт ындыг тала, мында аскаш, мында аскаш, мында азып кааштың, кадагда ылдыртып каан өглери көөр чүве-ле. Черле турган. Ынчап кээрге мен ам албан-биле вышивка аргазын өөренир дээштиң, өөренип алгаш келген кижи, мен бо хээлерни даарап турар мен ышкажыл. Шаанда база черле тыва херээжен чон бодунуң шаанче каастап чораан дийин. Ине-шинчилерин чамдык өглер кире бээрге, чинчилерниң-даа болза ында бир-ле черинде ынчаар иилип каан турар боор аан. Мээң кырган-авам чораан, шаанда ол Кызылда чурттап чораан, бо мында бисер дээр, оонак чинчи дээр, мону оонак чинчи бо. Ол кончуг кырган-авам Шивит дээр, кырган-авамның адын, ачамның даай-авазы боор кижи кырган-авам. Ол ам чок апарган, улуг кижи дийин ол эйде болза. Ол кижи болза кайгамчык шевер, кайгамчык ана чараш кылдыр даараар. Ооң внучкалары, уруглары-даа, уругларының уруглары-даа ам-даа чурттап чоруур, ам-даа бар. Ам ол аалга мен ийи класс, чаа-ла ханы үш класс шилчий берген үемде ачам бодунуң, ол ам ачам болза демги ол совхозка машина мунуп турган, бордовый машиназынга мени олуртуп алгаштың, ол кырган-авамның өөнге аппаргаш, ол кижи үргүлчү дааранып орар. Эсээде шеверленип орар. Чинчилеп даараар турган. Дыка чараш кылдыр ана хөректээштерин шупту ыракта кедип алгаштың, ол сценага үнерге шуут кылаңайнып турар. Ынча чараш даараар турган. Мен ам ол бичии кижи баргаштың, чаа көрүп-ле турар турган мен. Чаражын-на, чаражын-на турар мен. Оон соонда меңээ бичии чинчиден берем, кырган-авай, дээр мен. Диледир база ийдирейн. Дээрим, бичии чүве уруп бээр, бичии мындыг уруп бээрге, ону чидирбес. Оожок-даа ам болза кола шилдери чүге-даа уруп аар шей ам, бра. Ийе. Ам шил-шал эңдерик шей. Ам оожок-даа ындыг кола, пакет-даа турбаан үе-дир ол ам. Ам оон соонда, кырган-авай, уруп бээрге, а мени билир, ам бичии кижи төөп аан дээштиң, бир-ле пөске бооп бээр турган. А мен өттүнерим бажыңга аргаш. Ынчап кээрге мени магадап турган кижилер база мээң чанымга чораан шей. Ынчалдыр улустуң салдары-биле ындыг база чинчилеп, каастап турар ындыг ажылдар көстүп турар шей-ле. Көстүп турар. Мен ам ол кырган-авамның болза кончуг шевер чүвезин, чаражын магадаан кижи-дир мен. Ол үеде ол кижи база берге турган деп бодаар мен. Чүге дизе ол кижи амгы үеде хендир шуут эңдерик шей, төктүп чыдар аңгы чүве аан, чараш чүве. Ийе. Ам ол үеде ол кижи хендир-даа болбаска, 30 сантиметр, 20 сантиметр кылагар ындыг аарлаш пөстерин саткаштың, шуут сывыра, мынча сывырып ора, көрдүң бе? Сывыргаштың, мынча долгааштың, оон даарап турган болуп тур. Ийе, ийе, ийе. Ол кижи ындыг хөй ындыг удазын база турбаан. Чом чинчилерин черле садып ап турган, кызыл баткаш садар кижи. Оон соонда ак довурак баткаш садып ап турган мен дээр. Айтырарымга, ийи, чаражын кайыын садып аар сен, кырган-авай, дээримге, ол ак довурак баткаш садып алдым, кызылын садып алдым деп орар. Ийе. Ындыг шевер кырган-авалыг чораан-дыр мен. Ам бо хээлерде болза, бо черлери бо ине-шинчилерде болза, мындыг дөрт азыында өөктер база бо тыва сыртыктың бо арнында база өөктер мынчалдыр. Демги ону канчалдыр ылгаштырып, өөктерни чүге мынчалдыр каастап турар? Тыва сыртыкта болза өөктер ам, өөктер черле бар турган, бистиң ам ол салгал дамчып кээн чүвевис дийин. Ам тыва сыртык дээрге, тыва сыртык дээрге бистиң салгал дамчып кээн сыртыывыс-тыр ол ам. Кырган-ававыстың эдилеп чораан сыртыктары, даай-ававыстың эдилеп чораан сыртыктары деп чугаалап болур бис ону ам. Оон соонда бис база ам эдилеп эгелээр ужурлуг-дур бис ийин бо. Кайда-даа чонда мындыг чараш сыртык чок, тываларда ханы-даа мындыг чараш сыртыктыг улус-тур бис деп. Мен ам ол 90 чылда ол училищени доозупкаш чедип кээштиң, магадаан чүвем сыртык болуп турар ийин. Мындыг чараш сыртыктыг улус-тур бис. Тыва чон кайгамчык тургузуувус бир аңгы, ам чүге каастап болбас деп, каастап эгелээн болдур. А мында оон соонда мен ону каастаарының бетинде мээң кончуг угбам болур Ооржак Майында Байыр-ооловнага чеде берген мен. Баш бо чуруун мени даарап алган болдур мээң. Бо мында чуруун, арнының чуруун даарааш, бо ооргазының чуруун даарап алгаштың чеде берген мен ол кижээ. Чеде бергеш, ол ам суурда кончуг шевер, чок дээн шевер кижи турган чүве-дир ол үеде. Ам харын назыдай берген, ам 70 ажыг харлыг-дыр. Чеде бергеш, оон шевер угбамга чеде бергеш, чугааладым: «Ындыг чараш чүве даарап алдым, угбай, тыва сыртык даарап өөренип алыксап тур мен сенден» дээримге. Оон соонда: «Че, даараалы, даараар, че, бо хамык даараалы, бо хамык мал-маган үезинде келбээн ажырбас-ла сен харын» деп. Ам ол мал-маган, суур улузу черле мал-магалдыг боор. Ынчангаш мен хүндүс чеде берген мен. Хүндүс эгелеп алган бис. Хонган мен шуут ол өгге. Ол кижи мынчаар, бо кижи ол пөстеримни база, ап алган пөстеримни база көргештиң, ам боду база мынчаар чедирген пөстерим ийи пөс болган ийин. Бирээзи бо мындыг ооргазының чуруун шөйбетти даараган мен, арнының чуруун даараган мен. Оон соонда бир база мынчаар сыртыктың ол өңүн таарыштыр пөстү алган турган мен. А мындыг кызыл пөс чок турган меңээ. Оон соонда улуг угбайым мынча дээш: «Бо тыва сыдыкты даараарга, кызыл пөстү ыяап киирер-дир мойнуңга, сен ону киирбес соонда, кандыг-даа чаңчыл сагываан боор сен» дээштиң, ол кончуг мени өөреткен болуп турар. Бо кызыл тыва сыдык ыяап-ла мойну бо-дур, кызыл боор деп аан. Оон хаштыг боор деп. Бо хашы бо шей, бо хаш бо. Хаштыг боор, бо хаштыг. Оон соонда тыва сыдык мындыг тана өөктерлиг боор даан. Шаанда тана өөктер турду, ам тана өөктер кылбас. Мээң кырганаамга тыва сыдык турган болдур ийин. Турган, оон соонда ол кижи ёзулуг мындыг тана өөктер турган, оон соонда-даа канчап барган чүве, ооң аайы чүве суп алган чүве бе. База мындыг чурук-даа турбаан, ам ол өгге кире бээримге, ол мында шуут эңдерик шо мынчаар, мынчаар болза-даа акша кылдыр илип каан бо азыгларында. Оон борта база элээн көвүдеп илип каан, андыг болган. Ындыг. Ынчап кээрге бистиң база ол салгал дамчып келген тыва сыдыывыс ынчаш мону утпайн, аныяк улус база кылып чоруур, бажыңга эдилеп чоруур, өгге-даа эдилээр, диванга-даа база даарап аар, бичежек размер болза, мында улуг размер-дир. Шаанда болза улус өгленирге болза, авалары ийи кижи улуур сыдыкты даарап бээр турган шей. Ол ашак, кадай кылдыр ам өгленип алган аныяктарга болза узун шөйбек сыдыкты орнунуң дургаар даарап бээр турган. Ийи кижи удуур кылдыр аан. Орта ам улустар кээрге безин ол ийи кижи удуур сыдыын бериппес чүве дийин. Ол бажыңның, ол ийи кижиниң сыдыы боор аан. Ийе. Ындыг. Чараш чүве-дир. А бо ине-шанчырларда көөрге болза, мында янзы-бүрү хевирлер бар аан. Чижээлээрге, бо болза бир-ле чечек илереткен болуп турар бе азы бо мында хүн илереткен бе? Бо чүвелерни тайылбырлап бериңерем. Хүн илереткен чүвелер. Хан бону, мону база ынчап болур-ла, бо мында хүн илереткен деп аан бо. Чүге дизе мында хан мен ынчаар база боданган мен. Көрүңер даан, бо тырыкы, оон чайнай берген хүн ышкаш аан. Ындыг чүвелер база кандыг-даа чоннарның болза уран чүүлүнде болза, бир-ле кезиинде хүннү болза черле дараксаар киирип каан боор аан. Чок болза ыяш-дашта-даа, чүве-даа бар. Ам уран дааранга аргазында даарап чорувуста черле ажылынга киирген боор. Мен мында база бодуңар даан, бо мындыг хүн өңүн база кииргеш, мында бо хээлер бо чүвени тудуп алган ышкаш, тырыкыны тудуп алган ышкаш турарлар. Көрүңер даан, бо мынчаар дээк дээр, мону ам тургузуп, мону дээк дээр. Мында бо жемчуг дээр, бо чинчилерни, бо жемчуг, натуральный чинчилерни болза албан-биле садып алгаш кииргеним ол-дур. Ол эртине даш дээр, ам тывалаар мону эртине дашка хамааржыр ам бо. Чаш мону кииргеним ол-дур бо. Ам бо ине-шинчилер даарап тургаштың болза, даарап доозупкан сөөлүнде каасталгазынга болза, бо чинчилерни болза, бо өңнерниң болза уламчызы ышкаш кылдыр каастаар аан. Кайы хамаанчок чинчилер ап калбайн, мында болза көк өң мында кирип турар, мында бо көк өң кирип турар, мында киирип каан-дыр мен. Ам бо именно бо пөстүң фону дөжээ, дөжээниң өңү база бо кирип турган чүве ийин ол. Оон соонда бо ногаан өңүм база бо кирип турган чүве, бо ногаан өңүм бо. Бо ногаан өң. А мында оранжевый, чыжырган өңү база мында кирип турар, көрүңер даан бо. Ынчап кээрге таарыштыр алыр бо чинчилерни база. Анаа-даа мында чинчим бар-ла, ой, маа илип каан деп тур, чүве турбас дийин але. Бо булуттар хевирлиг бо. Бо хевирни чүү дээр база деңге-ле. Булут хээ-дир база бо, булут хээ, бо булут хээ мында чыгырган. А бо мында болза бо бүрү дазыл хевирлиг база хээлер турар. Мында мээң бо хээлерим аразында дем ол бүрүленчек хээ деп хээлеримде кирбейн барган. Ам бүрүленчек хээ деп бир база ине-шинчилерни даараан турган уже, ол чүвени база бир башкы садып апарган болуп турар. Ам ону ам катап даараар чуруум-даа чыдар-дыр ам, база даараптар мен, улуска көргүзер-дир. Бо хээлерде база ортузунда кандыг хевирлиг хээлер илереттинген бо? Мында болза бо хээде болза бо эртине хээлер дээр мону, эртине хээлер бо. Эртинелер, үш эртине деп база сарыг шажында база эртинелер бар шээй. Ол эртинелерниң база бир хевири дийин, бичии-даа болза бо эртине хээлер бар бо. Тыва хээлерде эртине хээлерни хөй-ле чуруп чораан болуп турар. Ам эскерер болзуңарза, шаандагы ол аптаралар арнында тыва хээлерни, эртине хээлерни хөйнү чуруп чораан. Амгы үеде эртине хээлерни көңгүс эвээш чуруп турар. Ам бо росписьте аан. Эртине хээлер бистиң ам база салгал дамчып келген хээлеривис-тир бо. Кандыг-даа хээде бар аан бо. Шаандагы хээлерде. Оон мында бо чечек хээвис-тир, мында коңгураа дээр мону ам. Коңгураа дээрге ам болза орустарга колокольчик дийин але. Коңгураа деп ындыг чечек хээ-дир бо. Коңгураалар көрүңер даан, долгандыр. Бо. Ам тюльпан дээр, орустарга мону база тюльпан база дээр. А бис коңгураалар дээр бис. Ам бо коңгураа хээлерни мында кииргилеп каан мен бо. Ортузунда бо хейниң. Ол ам чечек-хээ бо, чечек. Ийе, бо чүге дизе бо чечек боду-дур бо. Ам дөрт, колдуунда дөрт черлерде аптаралар үнүп кээн боор аан. Ам кажан эки ынчаар хөй хээ-биле ажылдап кээриңге, сес-даа, алды-даа болза адыр-хээлер бар, чечек-хээлер аан. Дыка келген местечи болза, мен ам ол мээң башкым кижи-дир, база хээ өөренип алган башкым-дыр ол. Кызылдагга ол көжүп чеде бергештиң, ол башкылар, бо мастерлер ажылдап турунда, мээң уруум болза тос класска өөренип турган, Тазыл-оол Надежда Николаевна болза Көгел-Саян Миштеевичиниң РОК-унда чоруп турган. Ол база хээни дыка эки өөренип алган ол башкызындан. Мен шуут ол ынчан улуг өгү чазай берген турган, бир кижиниң база заказын база кыла берген турган. Миштеевич хамык уругларының уругларын, хамык шупту улузун база бир улуг өг бүдүрер кылдыр база чыггаш, ол өгнү ажы-төлү шупту херекселин эгелээш кылып үндүрүп каан болур ийин. Ынчап кээрге ол кайгамчык улуг өөредиг кылган кижи ол ажы-төлүнге. Ол ам назыны хары улгады берген, ногай ам улгады берген болза, ам ол ажы-төл болза херек кырында караа-биле көрүп, херек-биле холу тудуп тургаш, хээлерни чураан, ол амгы туруп турар ол дем музей бар, музей деп чүве, хүрээ бар чектең, ол көпсүлел хүрээзиниң болза ол хамык каасталгазын база ажы-төл база кылышкан болуп турар. Ол ажы-төлүнге дыка ол өөредилге чүвени арттырып каан деп бодаар мен ол кончуг мастеривисти. Мээң уруум база башкылап чораан, уруум база бо үеде ювелир кижи-дир, ювелир, бо чараш каасталгаларга база хээни база чуруп каастап чоруур. Ол үеде мээң ам эки чүве дээрге, уруум ол шевер кижи боорга, Миштеевич, Көгел-Саян Миштеевичиге база өөреникчилээн, оон соонда Даш-Онар Шөмбүл Владимир Салчаковичиге база өөреникчилээн турган ол уруум. Ынчап кээрге ол мастерлерден база дыка хөй чүвени өөренип алган дийин мээң ол уруум. Мен бодум база ол хамык мастерлер ам чаңгыс черге чыглып кээштиң, ажылывысты ам-даа делгеп мынчап тургаш база бир-ле чүвени эскерип каар, бир-ле чүвени кижи бодунга херектиг чүвени билип аптар аан, улуг мастерлер-биле ажылдаарга. Ынчангаш ол Тываның алдарлыг улуг мастерлери-биле ажылдап чораанымга база өөрүп, чоргаарланып чоруур-дур мен. Ам бо, Көпековна, бо шанчарның база хээлериниң тускайын маңаа азы тайылбырлап бээр силер. Бо шанчарны мен даараарда болза, дыка солун кылдыр даараан мен. Бо шанчарны артындан-даа көрүңерге, бо ортузунда мындыг чымчак кружева кирип турар ийин, бо мындыг пөс аан. Өттүр көстүп турар пөс кирип турар. Бо пөстү мынаа кииргештиң, ортузунда киирипкештиң, анаа машина болза хаксыптар шей, хаксырга база бо талазында даараар база чараш эвес болу бээр аан. Ийи талазындан чараштыг кылып каан мен. Чүге дизе кижи ажылды кылып оргаштың, ол кижилерни болза чаражын көөр кылдыр кылырын бодаар аан. Ынчап кээрге мында бо хээде болза, мында чүрек хээ деп кире берген. Бо чүрек хээлер бо-дур бо. Бо чүрек хээлер мында кире берген бо. Чүрек хээлерни киирип каан мен мында. Бо ортузунда болза сетка дээр-ле, мана декоративная сетка деп орустаарга болза, хана-карак дийин-не тывалаарга. Бо хана-каракты мен мынчаар чараш кылдыр киирген херээм болза, ине-даа шанчар болза, бо ортузунда шанчар чери бар шей, бо көрүңер, хана-карактар аразы каасталга болуп тур ийин бо. Бону киирбээн болза, ындыг чараш болбас аан. Чараш мына база албан мынчаар. Мында булут хээ-дир бо. Булут хээлер, чүрек хээ бар-дыр. А мында бо хээлерниң тутчуп кээн черин болза мынчаар тутчуп алган, бо дээк дээр мына. Ол дээк деп бөле тыртып алган ышкажыл бо. Дээк база мында кирип тур, көрүңер даан. Өңнерни база мында соок өң, көк өң чанында ындыг ягаан розовый чараш өң чыдар дээштиң. Бо чүвени кижи чуруп оргаш-ла эскизти кылып алган боор. А мен бо ине-шынчаларым шупту бо чыдар ине-шынчаларым болза бажыңда чуруктары бар болуп турар ийин. Ынчаар даарааш, ынчаар чуруур мен дээштиң. Чурук башкы бижээштиң, даарап орумда ол даарап орган технологиям бодап алган чүвем таарышпайн баарга, чараш кылдыр даарап кааштың, демги чүвемни соп каапкаш, катап мындыг чүве даараар экен дээш база ынчаар демдеглеп бижип аар мен. Ынчап кээрге бо бүдүнү-ле бо кылып турар ажылдарыңар дээрге-ле силерниң хол-биле кылган ажылдарыңар болуп турар шей-ле. Ийе, хол-биле кылган ажылдар шупту. Ынчап кээрге чүгле бо ине-шанчырлар эвес, тыва хевирниң сыртыктары, оон бо база мындыг амгы үениң сыртыктарын база тыва хээлер-биле каастап турар шей силер-ле. Ийе, диванга салыр дээр-ле, диванный подушка-дыр бо ам, диванная подушка, сыртык. Ам бо тыва сыртыкты мен даарааштың болза, мында бо ортузунга чанында торгу киирип берген болдур бо. Торгу киирип бериптиң, мында бичии кызыл, бичии ак шинчилер-биле мынчаар каастааш, баштай-ла бо хээни даарап алган мен. Даарап алгаш, ооң соонда бо каасталгаларын, шинчилерин илередип апаар аан. Илип кээштиң ам бо чүвени мен ам традиционный дээр, ам салгал дамчып кээн чүвевис болза, дуу Тыва сыртыкта болза канчап өвүктер илип турар-дыр бис. Ол чаңчылывысты база ынчаар сагганым ол ышкажыл, ынчаар. Ол чаңчылывысты сагып кээштиң, бо ортузунда өвүктерни болза бо хээниң өңүнүң аайынче киирип кээн мен, ам бо сарыг өвүктерни киирип кээм ол-дур. Черле ам бо тыва хээ-биле ажылдап кээрге, ындыг дийин, өгге кире бээриңерге, ширтектиң болза кыдыын болза хаштап каан турар кызыл пөшкү-биле, оон соонда тыва хээлерни, аптара чулгургаавыстың болза дөжээ кызыл дөжекти чуруп каан турар. Оон соонда кижи идикке деп аарга, шаанда болза кидис угунуң мындыг база ол кыдыын база хаштап каан, кызыл пөшкү-биле хаштап каан турар боор. Ол дээрге бистиң болза салгалывыс дамчып келген болза, мындыг каастаар аргазы-дыр өгнү. Чаа, көр, ол чүвелерни база сагып чоруур болза эки. Мен база бо өгге кире бээрге, бо болза мында чыдар, бо ине шынчырлар болза шала бичежек размер хемчээлдиг болуп турар ийин. Кажан мен Бай-Тайгага чурттап чорааштың, ол улуг угбайлар мээң өөмге ине шынчыр даарап берем дээрге, бир угбамга харын ине шынчыр даарап бээримге көргештиң, бо сээң бо ине шынчырың улус бичии чүве, мээң өөмге ырактан кирип кээрге көзүлбес, дуу ында турар чүве көзүлбес. Сен кирип кээрге-ле көскү кылдыр, улуг кылдыр даарап берем меңээ дээрге, мен улуг кылдыр даарааштың, чараш шинчилер аскаштың болза, кызыл өңге даарап берген мен. Чүге дизе база ол чугааладым дем чугаалап турарым ышкаш база ол ширтектиң кыдыы кызыл-дыр, тыва сыртыктың мойну база кызыл-дыр. Оон соонда кызыл өң болза колдап турар аан. Ынчап кээрге ол тыва өгге аргалыг болза кызыл өңге, кызыл аптараларның дөжээ ышкаш шак ындыг өңге ине шынчырын даарааш, улгаттыр даарааш, азып аар кыдыкка чараш. Ам өглерге кире бээрге, улустар ындыг хөй-ле ине хендир база ажыглавастар. Чүге дизе чымыштыг ажылдар, мал-маган дозуп чоруур болгаш, азырап чоруур болгаш. Ынчангаш мен улустарга эптиг болзун дээш, улуг ине шынчырның иштинге хап даарааштың. Ынаар хендирни киир сыпкаш, инезин база орта-ла шанчып аар кылдыр ынчаар база кылып берген мен. Улаштыр-ла ынаар аңаа-ла шанчып аар кылдыр. Ийе. А бо ниитизи-ле бо ажылдарны көрүп турарымга, шынап-ла кижиге ындыг нарын болгаштың чараш аттыг, ынчап кээрге кайы хире үе негеттинер ынча дээре, бо хире чаңгыс ине шынчырны даараар дизе? Бо чаңгыс ине шынчыр, бо бичии ине шынчыр көрүңер чаражын, бо хээ болза кайгамчык чүве-дир ийин. Бо шак мында келгештиң, оон мында база мынчап, мынчапты. Бо дыка чараш хээ-дир бо. Мону даараарда 6 хонук даарап кээр-дир ам. Кижи чаңгыс хүн оргаш дааравас. Сен болза бир хүнде ийи бо дыгырны даара, ийи мону даарап аар сен, бо-ла. Оон соонда бо бир хүн мону даарап, ийи дугаар хүн ол-дур, үш дугаар хүн ол, дөрт дугаар хүн ол, беш дугаар хүн, алды хүн иштинде даарап кээр сен. Чаңгыс хүнде айтырар мен, 6 хүн иштинде даарааш, кызып доозуп аар. Бир эвес сен ол ажылды чалгарааш, ам мээ акта шудан, оон соонда деп турар болзуңза, ол чам каас чыдып бээр аан. Ийе. Дүрген эге-ле, ынчан дүрген ам даараар. 6 хүн иштинде даарап кээр мону ам. Ынчап кээрге бо ручная вышивка болза трудоёмкий болуп турар. Ажыл улуг болгаштың үр аан. Ынчап кээрге бо чон саттынары база, өртээ база ол санап аар ам. Чамдык бо мына 6 хонук даараан болзумза, бо суг болза, бо хээни болза мен 6 хонук даараан огай мен. Мында оон-даа нарын болгаштың хөй шээй. Бөгүн-даа мында эңдерик бо, эңдерик болуп турар ында. Даарап келгени. Ынчап кээрге ол хонуктарын болза, ине шынчыр даарап турары, каш хонук даараанын болза санап ап турар болза эки аан. Оон соонда бир хүнде чүлээрге, сен ол хире даарап алган-дыр сен. 6 хонук бе, неделя азы 10 хонук иштинде даараан мен чүвени. Оон соонда өртек-үнезин бир эвес садар апаар болза, өртек-үнезин болза, ынча бир хонукта кижи ам 100 акша даарап турган, 120 акша даарап турган, 150 акша даарап турган чүве дээштиң тургузуп кээр сен аан. Тургузуп кээрге, оон соонда ол ине шынчырның өртээ шыырак боор болду ийин. Шыырак болган чамдыкта кижилер ындыг шей, ине шынчырны база ынча хөй иштинде даарап келген деп билбес аан. Ийе. Ам бо канчап ол мен 600 акша садып аар кижи, 700 акша садып аар кижи, оя 1000 акша деп чүңерил дээрге, мен мынчаар санап калдым дээрге, ам-даа бистиң улустар билбейн турар ийин, ол ажылдың улуг деп аан. Үнелиин, үнелиин билбейн турар. Күш херек. Ийе, кайы хире үе чидиргенин ол кижи деп. Мен материал өртээзи хөй акша албайн турар мен. Ине шынчыр хөй материал үзүнмейн турар аан. А кол-ла чүве ажылы болуп. Ону даараан нарын, нарын үр болуп турар аан. Ындыг-даа болза, мону чалгааравайн даарап чоруур болза, чүге бодуңга даарап албас, ону садып чытпайн аан. Ынчап кээрге тыва улус шевер болза эки, тыва херээжен улус хээзин чарашсынып, уругларынга болза бо мынчаар бо чүвени кая хамаанчок октап-ла хилендире бербейн, ам бичии-ле хиленип эгген турда чуп аар аан. Чижээлээрге бо моонда хөвеңин ап каапкаштың хиленип эгген чуп аар, азып аар. Ынчап кээрге уругларының караа шевер боор кылдыр, бажыңга хээлиг чүвени эдилеп, хээлиг чүвени чарашсынып, бир-ле чижээлээрге бо өңнерни болза ынчаар силер дааранмас-даа болзуңарза, бичии урууңарга хээ дугайын тайылбырлап берип чоруңар даан. Дааранмас, чурттунмас-даа болзуңар, көрүңер, ынча, көрүңер, шак бо ногаан көк хээлерни болза, бо бичии бо мындыг кызыл өңнүг, ягаан өңнүг хээ болза, мынчаар тудуп алган турар шей. Илбектеп алган. Илбектеп алган. Ийе, ам ынчап бээрге четтинчип алган ышкаш, илбектеп алган ышкаш, дээктеп алган ышкаш, эдержип алган ышкаш дээш, тыва хээниң тургузуун өөренип эгелээш, ол мен дуу оон бакылап кээр, оон үнүп келген ышкаш болуп кээр аан. Кижилерниң бир чаңы ышкаш шей. Ийе, дыка чараш. Ынчап бээрге ол ам чүү дээр чүвел, харын ам хээни кижи даарап оргаштың болза, тургузуунда кончуг сагыш салыр. Шын эвес даараптарынга чижээлээрге, ам бо чүвени моон үнүп кээр кылдыр дааравайн, анаа-ла муңгаштай даарап каапкан болза, шын эвес шей. Шын тургузуунда кончуг сагыш салыр, даарап оргаштың хээниң тургузуунче. Ам бо ажылдарны база таныштырып тур силер бе? Бо ажылды мен ам кончуг чогаадып каан чараш ажылым-дыр бо. Мен бо ажылымны бир кижи көргештиң ам: «Ийи, чараш, ана великолепный век чүве-дир аа» дээр агай. Ол үениң каас коя үениң ажылы кылдыр көрүп турар шей бе? Ийе. «Великолепный век чүве-дир аа, сээң бо ажылың шуут маай чаражын» дээр даан. Ынча дээрге мен ам великолепный век болган чарымда кылаңайып тур чүве-ле хөй шей. Кылаңнааш, чараш эңдерик. Оон соонда бо торгуну безин, хорагайны безин мында кылаңайып чүве киирип каан-даа, чинчи чанчылыг шак бо минчи дээр ам, десманы минчи деп, бо минчи суг дыка чараш мындыг. Ындыг боорга, улустар харын магадаар, бо хээни көргер, магадаар ындыг. Бо чүрек хевирлиг хээ болуп Чүрек хээ-дир, бо чүрек хээ, ийе. Чүрек хээ-дир, ийе. Бо дыгыр хээ-дир, бо дыгыр. Бо дыгыр аарып кээн, бо мындыг дыгыр хээ, дыгыр хээ. Бо-дур бо. Ам бо мында аппликация дээр ам орустаарга болза, мында пөс киирип каан мен. Ам бо база бо хээниң тургузунга хамаарыш. Мында чырып чыдар шей, чараш ыттыг кылдыр. Ынчап кээрге бо чон чүге мынчаар чогааткан дээрге, улустар амгы үеде болза, дыка хананы яал үттү бир када каккаштың азып аар, азы алыксавас улустар. Мээң инезиндер стол кырынга чыдар болза дээр аан. Ынчангаш бо чонну ынчаар дарыныксаар, столга каап алгаш дарыныксаар улустарга таарыштыр чогаадып каан болур. Ам ол аанчык мен ам моон өске чуруктуң кылгаш, шак моон бичии дежикпештиң, бичии ине, бичии хачы-хучузун-на киир деп алыр база чогаалыр деп тур мен аан. Ынчаарга улам таарымчалыг боор шей, ылдааран орай. Ийе, сайзырадыптар деген ам. Ийе. Дыка чараш-тыр. Ажылдар. Ынчап бээрге чүгле ине шанчарлар эвес, шай, тус хаптары, туткууштарны база мынчалдыр тыва хээлер-биле каастап турар болуп турар шей силер-ле. Ийе, ында каастап даарап турар мен чаа. Мындыг ажылдарны хол-биле, бо суг ажылдарны бо кээш өттүр мынчалдыр база дыка-ла үр-үе херек боор аа. Ам бону аппликация деп, аппликация дээрге пөстү болза азы чок болза искусственный кожа арында, бо искусственный, а натуральный кожа даарап болур. Натуральный кожа даараарга материал плотный болуп турар. Дыгый болгаштың база үр боор аан даараары. А бо искусственный кожаны иннени киирдериңге дүрген киириттинер аан. Ынчап кээрге бо мооң-биле даарап каан болуп турар мен. Ынчап кээрге мында баштай аппликация даара, бо оя кескештиң баштай чурукту чүрүп ааштың, оон бо кижилерни оя кескештиң мынчаар даарап, кырындан чинчилер илип тургаш каастап каан мен аан. А мында база бо чон даарап тургаш база хээниң тургузуун база кончуг сагыыр чединчелерге иштики өңү база карарып турар боор, караңгы көк, дашты болза мындыг чырып турар боор. А бо хээ моон үнүп кээр соонда, а моон база мынчаар тургузуун чогун сагыш салып тургаш даараарга чараш боор аан. Часпайн. Ыргалыг болза. Бо хээлер база-ла тыва аптараларга турган хээлер болуп турар шейлер. Колдуунда мынчалдыр-ла ынаар үнүп келген аан бо үеде болза. Ам бо хээ чогум аптарага азы турбаан, адыр шомда аптара бо мээң база чогаадып чораан хээм-дир ам, аптарага турган дээр болза. Кайда барды бо? Бо болза аптарага турган, мен мону база кончуг магадаан чарашсынган мен. Тыва аптарага Аптарага турган хээ-дир, ийе. Чүге дизе, көрүңер даан, бо шак болур, бо чүрек хээ бар-дыр бе? Ийе. А мында бажында база бар, оон бо бирээ, ийи, үш хээ бар шем да. Бирээ, ийи, үш хээ. Бо хээни бо хээ мынчаар илдиртип алган турар шей. Бо тургузуун оон чарашсынган мен, ынчангаштың бо хээниң тургузуун чарашсынган болза, бо чүвени база иннешинче киирип көөн, чүге дизе тыва улус хээлерин чарашсынып чорзун, магадап чорзун дээштиң, бо үе диптиң аптараазының хээзин болза ынчаар камгалап арттыргаштың болза, херек кырында бо эдилээр херекте эдилеливиссе киирип берген ол шей. Ынчап кээрге кижи бодунуң уран чүүлүнге хамааржыр хээлерин болза камгалаар дээр болза-ла, чуртун-даа билбес болза, тургузуун өөренип, ону канчыг-ла бир дүжүрүп арагазын билир кижиден-даа айтырып алыр болза, уругларыңарга дег бо өңнүг саазыннар-биле чурудуп азы чок болза гуашь-биле-даа чурудуп, бир-ле ындыг бичии чогаадыкчы чүвени ажы-төлүнге черле бээр апаар аан. Мен ам бодум ынчаар ажы-төлүмнү кижизидип чоруур мен, ынчангаш уругларны чүвени чаразыннаар, чүвени магадаар кылдыр ынчаар. Чаш мээң уругларым-даа шевер улус база үнген болуп турар. Чараш. Ынчап кээрге бо ажылыңарны база таныштырып көрүңер, ам дыка тускай база бир болган. Бо ам чады шывы кылдыр даарап каан. Ону ам шаанда база чемоданнар шывы турар, ам болза комод-даа кырынга шыва бажырбас. Шывыг деп турар мен мону. Мону алып даараарның бетинде болза база кандыг материалга даарадым, кандыг, канчазымза бо чурук үнүп кээр деп чүвени бодааш, черле драконнар чуруунга ынак мен аан. Драконну моон-даа янзы-бүрү кылдыр ынча дүрлүп-даа алган чыдар хевирлерин даарап турар мен аан, чуруп турар мен. Даараар дээш база белеткеп алган чыдар мен. Чок, бо дээрге мында адаанда болза таңды-хээлер дээр мону. Таңды-хээлер дээрге бо шей. Бо таңды тайгалар хевирлиг аан. Таңды-хээлер деп хээлер бо. Мында чаңгыс-даа өң дөмей эвес болду ийин, таптыг көөр болзуңарза. Мында көрүңер даан, чаңгыс-даа катаптаттынып турар өң чок. Мындыг даарап каан мен аан. Чүге дизе бо таңды-хээлер черле биске турган чүве-дир бо хээлер. А бо улу-дур бо, улу бо булут, дээрде маңнап бар-даа, аксына мен ынчаар чуруп каан, дээрде кылдыр. Черле улу дээрге ам дээрде дээр чүве бис. Бистиң представлениевисте болза, бистиң бодап турарывыс-ла. Таңды кырында дээрде кылдыр бодап чоруур бис. Ийе, таңды кырындан дээрде, ийе. Ынчаар бодап кээш, мен ам таңды-хээн чурааш, оон булут, бо чадан булуттар адаанда кылдыр аан. Бо ынча чогаадып алган шей. Ам бо булуттар дээрге тыва чурукчуларның ажыглаар тыва тускай хээлерниң бирээзи болуп турар ол бе, бо булуттарның. Ийе, булут-хээ дээрге ам, булут-хээ дээрге ам хээни чуруп-даа чоруустуң, даарап-даа чоруустуң ажыглап чоруур хээзилер база булут-хээ деп, булуттар-ла дөмей болуп турар. Чүгле бичии ол булуттарны болза сен хээлинчик кылдыр бичии долгаптар сен, ынчаар долгаштырып, далгаштырып, ынчаар ол үңнүп кээп, бо ам бойдуста болза канчап ында бичии кара, көк, чырый бээр ындыг мындыг хевирлерин бодап оргаш даарап кааптар сен. Ынчан булут-хээ үнүп кээр. Чараш, чараш. Чүрек-хээ, булут-хээ. Ам ынчап кээрге өске чүвелерни, бо дыка чараш аттарын база силер, дыңнаарымга, бо ине-шанчыыларны база адап турар чордуңар, канчалдыр, кандыг-даа тыва аттар бар чорду, адап көрүңерем, канчалдыр адап аар силер? Ине-шанчыыларны мен болза даарап, мен ине-шанчыы даарап оргаштың, хээмни, даарап ор хээмни магадаар. Чаразын оргаш кылырга чараш боор ийин. Боду аан. Ол чүвени даарап орда чаразын оргаш кылырга эки. Ам бир эвес аагда канчаар-даа кылып каар дейн. Ону чоор, ону дүрген кылып каазын бе деп ындыг-ла сеткилдиг орбан. Ам хээ даарай берген мен ам чүнү туттуптар мен, ол чүвени чаразын магадаар дээш. Ындыг ишти мен. Ам бо болза билзек деп хээ-дир. Билзек дээрге бо мында пөстер бар шей, чараш. Бо пөстер билзек шей. Бо бир холга эде ары билзек шей. Ийе, кижиниң. Билзек чүгле улуг дээрден башка аан. Мындыг билзектер бар шей, кылаң, кончуг чараш кылаңнаш даштарлыг аан. Ийе, ийе. Ынчангаш ам ону билзек деп адап каан болдур. Бо билзек дээр. А моон соонда черлерге бо хээни болза долгармаа деп адап каан мен. Долгармаа. Кижилер аттары дээн, кыс уруглар аттары, кыс херээжен улус аттары. Долгармаа дээрге мында көрүңер, долгажы берген эвес-тир бе мында. Мынаар киргеш, мынаар үнүп, ынча долгажып-ла турар, а долгажып-ла, долгажып-ла турар. Долгармаа дээр уруглар бар шей. Ийе, долгармаа деп. Көдээде долгармаа деп херээжен кижилер ам-даа бар шей. Ийе. Ам ханы аныяктар ажын долгармаа кылдыр адавайн турар шей. Тыртык кыс-даа дээр шей. Ийе. Тыртык кыс деп угбаларым-даа чорду, мээң ам тыртык кыс. Тыва аттар. Тыва аттар болза берип турар мен ам. Ол хээниң тургузунуң аанче. Чижээлээрге ам сарыг кыс дээн ышкаш, ам сарыг өңге даарап каан шей мен. Сарыг кыс, чижээлээрге сарыг кыс-даа, бо-даа сарыг кыс дээн эле. Кыс дээн ам, кыс дээрге-даа, кыс кижи дээр ам чараш кижи шей. Кыс дээр мен ам, сарыг кыс дээрге ам сарыг өңнер колдап турар шей. Бо дөжээ сарыг ам, бо чинчилерни бээр сарыг аан. Ийе. Ынча бо. А бо чечээниң хевири ындыг лотос хевирлиг чечек бе азы кандыг чечек? Бо чечек чогум лотос келгеш, бо болза ортузунда болза бо дөрт чүвелиг, ам орустаар лепесток деп, тываларга дөрт мындыг адыр Бүрүлүг чечектиин але. Чечекти болза ам долгандыр мынчаар көвейтир чылдыр көк өңге киирипкен чүве мен. Ооң соонда ол чүве мындыг чараш бүрүленчек болзун, бүрүлер долганып келзин дээштиң, бо чүвени мынчаар чогаадып чоруптарымга, ол бүрүлерин чогаадып чоруптарымга, мындыг тырыкланчак болу берген аан. Ынчап кээрге бо чүвени ам бүрүлер аразында чечек кылдыр чорупкан болчу. Бүрүлер аразында чечек болуп турар. Ийе, ынчаар чогаадып чораан болдур. Дыка-ла онза солун, ол мындыг чараш ажылдар-дыр, ынчалдыр көөрге база кижи ону холу-биле боду кылып даарап турар база, ол болза тыва хээлерниң хевирлерин киирип, тыва кыс кижиниң эдилели, ёзулуг эдилээр, авазының уруунга дамчыдып бээр чүүлү болза, ине шанчыырлар бооп турар, тыва сыртыктар бооп турар, шай тус хавы бооп турар. Ол ажылдарны болза силер маңаа диргижидип, оларны маңаа ынчалдыр нептередип база өөредип, уругларыңарга дамчыдып берип турар шей силер. Ол ынчалдыр онзагай чүве-дир. Ынчалдыр көөрге. Ийе, ам черле херээ ижин кижи чүнү кылып билир болдур, оозун ажылын өөредип каар болза эки. Шаанда мээң авам хөлчок чүң ээрер турган. Шуут бисти чүң ээрип-ле турар турган. Ынчап кээрге херээ ижин кижи черле бичии-даа болза иштенип чоруур болза эки аан. Чамдык шуут чевеним аттыг дийин, аапты, чевеним аттыг дээш-ле баар чек. Ийе. Чүве-даа, чүве кылып бергеш, шуут алгырып кээш, ийе, чевеним аттыг, шыдавас мен шуут анаа деп. Шынында шыдавас эвес чүве дийин. Бир эвес эки чүректенир болза, чүректенирге чүве бүдер дээр чек. Ам чүректенип кылыр болза, база бүде бээр, ажырбас. Ынчангаш тыва херээ ижин кижи черле каас чорзун, черле шевер чорзун, бо угундан келген хээлерин утпазын дээштиң болза, мен бо аныяктарны ындыг шеверденип чоруур, чүвени эскерип чоруур, чарашсынып чоруур болза эки-дир, дааранып өөрениңер деп ынчаар чагыыр, сүмелээр-дир мен. Четтирдивис улуу-биле биске ынчалдыр аалдап келгениңер дээш, ындыг чараш ажылдарыңарны бараалгадып көргүскениңер, тайылбырлап бергениңер дээш, ынчалдыр база өөрүп улуу-биле четтирдивис.